Gabija ugnelė, Gabija šventoji, sukurta žibėkė, užkopta gobėkė. Gabija ugnelė, Gabija šventoji, sukurta žibėkė, užkopta gobėkė. Sujunki šiandien mus visus su dievais ir protėviais. Sujunki mus visus į vieną ratą, į vieną giminę, į vieną šeimą. Gabija ugnelė, Gabija šventoji. Gabija, fire. Gabija, sacred, holy fire. When you burn, please burn brightly. And when you're calm, please stay calm under the ashes. Join us in one circle, in one family, in one community. All of us gathered from all around, from far, far away, and also us who have grown up here and who have ancestors in these lands. Gabija fire. Gabija holy fire. When you burn brightly. And when you're calm, you stay calm under the ashes. Labą dieną 36-ojo tarptautinio folkloro festivalio Baltika dalyviai ir visi tie žmonės, folkloro bičiuliai, kurie susirinko kartu su mumis pradėti Baltikos festivalį šią ugnies apeigą. Welcome, friends. Welcome, family. Welcome, enthusiasts and lovers of Great Festival Baltica 2024. Welcome to the ceremony, to the opening ceremony of Festival Baltica. Mūsų tėvų ir protėvių paliktos dainos, muzika, šokiai mus visus nepaprastai turtina ir vienyje. Ir kas be nutiktų mūsų gyvenimuose, jeigu mes sugebam atsižvelgti ir atsigręžti į mūsų protėvius, tai galim taip užtikrinti savo ateitį. Our ancestors, your ancestors, our mothers and fathers, our grandmothers and grandfathers, they've left us with an incredible and rich tradition of our folklore, of our songs and melodies. And we are very fortunate to remember these things. We are very fortunate and lucky to have preserved these things and to be able to continue these traditions today. Because these traditions, these melodies and songs, they give us great strength, they give us great meaning, and they show us the path in life, the path that is blessed by our mothers and by our fathers. Taigi kviečiu visus festivalio Baltika dalyvius įsijungti drauge su apeiginio folkloro grupe Kūlgrinda ir Krive, Inija, Trinkūnienė į ugnies apeigą. Taigi perduodu žodį toliau Ignui ir jis dar keletą žodžių pasakys, kas čia per vieta ir ką mes čia, kodėl mes čia susirinkom. So before we begin the ceremony of fire with a group Kūlgrinda, ritual folklore group Kūlgrinda, before that a little information, a little knowledge about this place where we are gathered. This is a hill that is called the Hill of Gediminas Barrow or Gediminas Grave. According to the legend, this is the place where our great duke from the Middle Ages is buried here on this hill. So in this hill we continue this tradition of worshipping the gods, the same gods that great Duke Gediminas used to worship. This great duke is also credited with establishing the city of Vilnius, the capital of Lithuania. And there is a very beautiful legend
and like a myth about the creation of this city. And this great Duke Gediminas had his capital city in Trakai and another place, but he was hunting in this area, and he stopped for the night to rest, and he had a dream. And in this dream he saw an iron wolf howling on a hill. And it seemed to him that it's an important dream, so he explained this dream to his priest Lizdeika, Krivis Krivaitis, the high priest of all Lithuanian faith, Lizdeika. And this Lizdeika interpreted Duke's dream and said that this iron wolf means that there will be a great city standing in this place. And the voice of this iron wolf will be the fame spreading throughout the world about this famous city. So now we're standing on a hill where is the creator, the great ancestor of Vilnius is buried. Now we start the ceremony of fire, and we invite everyone to participate, to join. Now we will chant the song for fire goddess, Gabija. And you are welcome to repeat the words. So the meaning of the words of this chant to fire has already been mentioned here. The main words are Gabija fire, when you're burning brightly, and when you're calm, you stay calm under the ashes. So there's a sacred hill, and the holy fire is burning on this hill, and the fire is burning lightly. But we keep in mind that it also may stay calm, and that represents that there is a passivity and activity to the fire, and the balance and harmony between the extremes. In this way, fire is a medium, a connection between earth and sky, between all the oppositions in the world. And through fire, we make all the connections to the earth and to the sky. Fire needs wood from the earth, fire creates smoke and needs oxygen from the sky. And we are offering salt to the fire, as was done through thousands of years in this place, because salt was very expensive and precious. So we are feeding the fire with our precious salt, so
it will be kind and gentle and warm to us. Brangus festivalio dalyviai, dabar suteikiame jums žodį ir lai skamba jūsų dainos šventajai ugniai ir mūsų visų dvasiai. Our dear guests, now we pass the song and the word to you. Please share with us your song, please share with us your word, please share with us your tradition. Kviečiu mūsų brolius artimiausius, tai brolius ir seses iš Latvijos folkloro ansamblį Leimanį. Prašau. Now we give the word and song to Latvian band Leimanį. Lai bija vārdi, kam bija vārdi, man pašai ir stiprība. Lai bija vārdi, kam bija vārdi, man pašai ir stiprība. Daugaviņu noturēju mietu duru vidiņā. Daugaviņu noturēju mietu duru vidiņā. Sita mani, dura mani, kā ozola bluķeniņ. Sita mani, dura mani, kā ozola bluķeniņ. Neiesita, neiedura, kā tā rauda gabala. Neiesita, neiedura, kā tā rauda gabala. Visi meži gunim dega, visi ceļi atslēgam. Visi meži gunim dega, visi ceļi atslēgam. Ar Dieviņa palīdzību visam gribu cauri tikt. Ar Dieviņa palīdzību visam gribu cauri tikt. Ar Dieviņa palīdzību visam varu cauri tikt. Ar Dieviņa palīdzību visam varu cauri tikt. Brāļi, latvieši. So, the one of them is Laimos Yes. Laimos Yes. So, this one is for you. O dabar norime pakviesti mūsų seses ir brolius iš Estijos. Tai folkloro ansamblis Leigarit. Now our brothers and sisters from Estonia and the folk group Leigarit. I'm very glad to bring greetings from Estonia to the festival and all its guests, and our chant will go out to the sun. We ask the sun to come out and keep shining on us, and we promise all kind of good things to give to him. Some bread, milk, meat and fish and some good yarn. And so we hope the sun will keep shining on us all through the festival. Tule välja päevakene, tule välja päevakene. Sulle pyttypiimää, anna sulle pyttypiimää.
Thank you very much. O dabar labai laukiame mūsų svečių iš Ukrainos, kad ir kaip būtų sudėtinga toje šalyje. Bet mes laukiame svečių ir tikimės, kad jiems suteiks jėgų šis festivalis ir grįžusios namo ras tą ramybę savo širdyse, nors labai labai sunkiai dabar gyvena ukrainiečiai. Now we welcome folklore group from Ukraine. A folklore group from Ukraine, Kozachka. Kozachka. Welcome from Ukraine, our brothers and sisters. We know the times are very difficult, but we hope that this festival, these songs, these traditions will give you some strength, and when you come back home, you will feel even just a little better. So all of us, all our prayers are with you. Добрий день всім присутнім. Good afternoon. Ми приїхали з далекої України. І сьогодні The Constitution Day of Ukraine. День Конституції України. Так співпало, що початок фестивалю Балтика співпав із нашим святом. Україна зараз в стані війни. Нам дуже важко, але нам допомагає весь світ. Зокрема, Литва. Литовський народ дуже багато робить для того, щоб Україна отримала перемогу в цій війні. Ми хочемо низько вклонитися литовському народу за те, що вони допомагають нам подолати ворога. Кланяємося. І зараз за українським звичаєм ми обдаровуємо всіх гостей, всіх наших друзів, our friends, короваєм, святим хлібом. Ось Ukraine bread, святий наш український коровай. Дозвольте вручити його нашим організаторам. А зараз для вас звучить пісня, яку зараз має знати весь світ. Ой, у лузі червона калина. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт, не журися, славна Україно, маєш вільний рід, а ми тую червону калину підіймемо, а ми
one more special song for you. Thank you. Слава Україні! Наші кохані країни, слава нашим милим братам і любим сестрам, слава нашим милим братам і любим сестрам. Ове Україне! Му смілі ми шалі, шловему сум'ялям родом браньом се серелим, шловему сум'ялям родом браньом се серелим. Смусу дідвірей, Ius mosus te prive, drago Христиус ужагали, Лисва Україна. Drago Христиус ужагали, Лисва Україна. наші герої, Ви наша сила, найвічно живе ваша земля, вільна Україна, найвічно живе ваша земля, вільна Україна. Ši daina buvo skirta tai žemei, kuri ašaroja, kurioje vyksta tokie baisūs dalykai. Bet mes turim didžiulę viltį, kad visa tai pasibaigs ir kad ši ugnis irgi prisidės prie to, kad toji žmonių dvasia išliktų tvirta. We send this song to help to give strength to our brothers and sisters in Ukraine. Even though there's horrible things happening there, but we hope that all our prayers go to the sky, go to the heavens, and our work here, our wishes here will bring some good, will bring some peace, and eventually all these terrible things will be over. Na, o dabar mes kreipiamės į tą ypatingai gražią šalį, Slovakiją, ir šie žmonės yra atvažiavę iš kalnų ir ypatingai žinau, kad jie yra išsaugoję nepaprastai įdomias tradicijas. Ir festivalio metu mums pristatys įvairiausius, įdomiausius jų šokius, dainas. Tad tikrai dabar norėtume perduoti žodį Slovakijai. O Slovakijos ansamblio pavadinimas Goral iš Ždiaro. And now we address very interestingly colored and beautiful people from the mountains of Slovakia. A folklore group named Goral. And in this festival, they promised us to show a lot of special traditions because they have preserved something very unique up there in the mountains. So, the words to Slovakia. Ir dar norėčiau pasakyti, kad šį kartą pas mus atvyko iš kitos vietovės Slovakijos, tai ypatingo instrumento savininkas Imrič Oravets, ir jis mums parodys tą ypatingą fujaros tradiciją. And also we welcome a very special guest from another place in Slovakia, the player of a very rare instrument, fujara. And the name of our guest is Imrič Oravets. Welcome to Baltica Festival.
Bet aš dabar matau, kad jis gros kitų instrumentų. Bet tikiuosi, kad kituose renginiuose pamatysim tą ypatingąją fujarą. Dovolte, aby som v prvom rade poďakoval organizátorom festivalu Baltika, že sme sa my skorali spod Belánskych Tatier mohli dostať tu k vám a ukázať vám naše tance, piesne a hlavne naše korálske zvyky. Chcem popriať festivalu Baltika veľa úspechov. Vám všetkým prítomným, ktorí ste tu a ktorí budete naši spolúčinkujúci a my vaši, popriať do ďalších vašich rokov veľa pôsobení a udržiavania tradícií, folklóru a obohacovali tým duše človeka. Ďakujem pekne. So we want to thank you for inviting us, and we from Beljanski Tatra, as you said. And we want to wish Baltika all the best for the future, and all the people, including this festival, that they will have a lot of successes and to keep their traditions. And now it's time for us to show you something. Thank you. Thank you very much. And CD devoted to goddess of bees. Austere goddess of bees. So, welcome. Na, o dabar, ko gero, tą karštį atvežė mums graikai. Ir taip jau nutiko, kad jiems visiškai nepasikeitė, ko gero, tas jausmas, ar jie Graikijoje, ar čia jie yra Lietuvoje. Tai perdodam eilę ir prašom pagroti mūsų svečiams iš Graikijos folkloro ansamblį Kaneloriza. Now we have a question for our guests from Greece.
Did you bring this hot weather from there? Because it's not usual for us to be this hot. And so we welcome our guest from Greece, a folklore group named Kaneloriza. Kaneloriza. Thank you for your invitation. We will present the song, tradition and dances from Crete. Crete is the southern island of our country, is the southern edge of Europe. I wish you all health, love, and peace from the bottom of our hearts. Thank you. Αϊτός ευγήκε να κυνηγήσει, να κυνηγήσει και να γυρίσει. Δεν κυνήγα λαγούς και λάθια, μόνο κυνήγα δυο μαύρα μάτια. Μαύρα μου μάτια κι αγαπημένα, και πώς περνάτε χωρίς εμένα. Μαύρα μου μάτια κι αγαπημένα, και πώς περνάτε χωρίς εμένα. Dėkojam visiems svečiams. Na, o dabar visi drauge po Inijos žodžio įsijungsim į bendrą apeigą. Thank you very much. Means to Mother Earth, the goddess of earth, and the earth is who unites, who keeps us. So, A little bit from us, representing the stamp of our national poet, Luis Solomon, with his motto, in peace we love, in peace Thanks to our guests from Greece.
And also great thanks to all of the participants of Festival Baltica, all the people that came from far away. And now we invite everyone to continue this opening ceremony and joining the ritual together with Kulgrunda. Chants for Mother Earth. Žeminėlė žiedkelėlė, žeminėlė maitintoja, žeminėlė augintoja, žydėk rugiais, kviečiais, vėžiais, būk dosni mums tėvelė, žeminėlė žiedkelėlė. Jemina. Jemina goddess. Jemina Mother Earth, Goddess of Earth, we call you the one who gives bloom to the flowers. We call you the one who gives green to the trees and the plants. Mother Earth, Jemina Jetkelela. We greet you. Be greeted. We thank you. We offer you the gifts of Mother Earth, the grain. Let each piece of this grain give you health and happiness. Let it make you rich. So Jemilela, Jetkelela, Jemilela, Jetkelela, Jemilela, Jetkelela, Jemilela, Jetkelela, Jemilela, Jetkelela, Jemilela, Jetkelela. Žemelė geroji, žemyna didžioji, žeminėlė, žetkelėlė. Tai tu mūsų augini, tai tu mūsų nešioji, žeminėlė, žetkelėlė. Žiedeliais margaisiais ir vaisiais saldžiaisiais, žeminėlė, žetkelėlė. Palabinki mumi ir skalsinki mumi, žeminėlė, žetkelėlė, žeminėlė, žetkelėlė. Didysė mūsų, dievaitė mūsų, didysė mūsų, perkūnė mūsų, ąžuolo jėgom, ugnies šviesybę, sujunkė mumi, stiprinkė mumi. we call on the great God of the sky, Perkūnas, God of thunder, God of justice, God of righteous war. Give us strength, give us your fire, give us your wisdom. We are offering amber dust, very finely ground amber, which is very precious. And this amber is the protection of our Baltic coast, because this is the sap of ancient trees preserved from millions and millions of years. Perkūnas, O great, great God of sky, give us strength, join us in one family, in one circle, give us clarity, give us wisdom, give us your guardianship and protection. Great God, Perkūnas. Perkūne mūsų,
O dabar visi kartu įsijungsime į bendrą sutartinę Rimo Rimo Tūto.